Hola y buenos días. Soy yo, el señor Maurice. ¿Cómo están ustedes? Now, have you all been practicing your Spanish? Muy bien. Today we're going to go over the calendar, review the colors and the parts of the body. Then we're going to look at the parts of the head, and if we have time, we're going to learn a poem. But let's get started with our greeting song. Canten conmigo. Hola, hola, buenos días, bienvenidos, ¿cómo están? Todos juntos ya estamos listos para aprender. Muy bien cantado. Well, I tell you what, let's go ahead and get started by looking at the calendar today. I'll say the questions and see if you can answer them. Empezamos. ¿Cuáles son los días de la semana? You can find the answer right up here on the calendar. Los días de la semana son lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado y domingo. Muy bien. Ahora, ¿cuál es la fecha de hoy? And this is how I ask what the date is today. Now you can answer for today, but just to give you an idea of how you'll answer, if today were a Friday and it were October 10th, I would say it like this. Hoy es viernes 10 de octubre. Okay, you see how that works? Now let's talk about the months. ¿Cuáles son los meses del año? And you remember, mes doesn't mean like a mess in your room. Those are the months. So you'll answer like this. Los meses del año son enero, repitan, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre y diciembre. Muy bien. Now you guys keep practicing that every day, and before you know it, you'll be able to do it easily. Tell you what, now let's quickly review the color words. I'm going to show you the color, and you raise your hand and tell your teacher the name of this color. Raise your hand. Es rojo. Rojo. Muy bien. ¿Este color qué es? Raise your hand, tell your teacher. Azul. Azul. Muy bien. How about this one? Verde. Verde. You're doing pretty good. How about this color? Morado. Morado. This next color should be pretty easy. Es blanco. Blanco. And you can think of the town in Texas when you see this color. Amarillo. Amarillo. This next one's a mouthful. Can you identify it? Anaranjado. Anaranjado. How about this color? Negro. Negro. Let's see how many of you remember what this color is called. Café. Café. Muy bien.
I tell you what, let's go ahead and sing the color song again real quick, just to kind of remind us all of the colors. Canten conmigo. Red is rojo, green is verde, blue azul, negro black, yellow amarillo, purple is morado, blanco white, brown café. Red is rojo, green is verde, blue azul, negro black, yellow amarillo, orange anaranjado, blanco white, brown café. Muy bien. Ahora, por favor, repasen otra vez los colores con este video. Presten atención y repitan todos. Ahora vamos a repasar los colores. Este es el color azul. Azul. Este es el color rojo. Rojo. Este color es amarillo. Amarillo. Cuando combinamos azul y amarillo, sale el color verde. Verde. Y cuando combinamos rojo y amarillo, sale el color anaranjado. Anaranjado. Cuando combinamos el color azul y el color rojo, sale el color morado. Morado. Los otros colores son café. Café. Otro color negro. El color negro. Y finalmente tenemos blanco. El color blanco. Estos son los colores en español. Last class, we learned about the parts of the body. How many of you remember them? Well, let's see. I'm going to tell you some things. I want to see if you can do it. Toquen la cabeza. Toquen la cabeza. Yeah. How about this? Toquen las manos. Toquen las manos. There you go. Remember this one? Toquen los brazos. Toquen los brazos. Toquen las piernas. Toquen las piernas. And here they are. And the last one that we talked about was toquen los pies. Remember that? Toquen los pies. And there they are. Toquen los pies. Muy bien. Very good. I think you all remembered that pretty well. Continuamos con las partes de la cabeza. The parts of la cabeza. Okay? Let's start off with this one. Este es el cabello. Este es el cabello. This is what you got to comb and wash and all that. El cabello. Esta es la nariz. Esta es la nariz. And I hope you guys are getting a chance to copy these down in your Spanish notebooks. Estos son los ojos. Estos son los ojos. Estas son las orejas.
las orejas. Y esta es la boca. La boca. Now, I've got another song to help us practice the parts of the head and the body. It goes like this. Cabeza, brazos, piernas, pies, piernas, pies. Cabeza, brazos, piernas, pies, piernas, pies, orejas, ojos, boca y nariz. Cabeza, brazos, piernas, pies, piernas, pies. Muy bien. Now, párense todos. Everybody go ahead and stand up and sing it with me this time. ¿Listos? Cabeza, brazos, piernas, pies, piernas, pies. Cabeza, brazos, piernas, pies, piernas, pies, orejas, ojos, boca y nariz. Cabeza, brazos, piernas, pies, piernas, pies. Muy bien. Right now, I'd like for all of you to review again with this video on the parts of the body and the parts of the head. Pongan atención y repitan todos. Ahora vamos a repasar las partes del cuerpo. Necesito ayudante. Hey. Hola. Hola. Este es el cuerpo del señor Morris. El cuerpo. Esta es la cabeza del señor Morris. La cabeza. Y estas son las manos del señor Morris. Son las manos. Y estos son los brazos. A ver. Uy, uy. Del señor Morris. Son los brazos. Estas son las piernas del señor Morris. Las piernas. Y estos son los pies del señor Morris. El cuerpo del señor Morris. Gracias. De nada. Las partes de la cabeza. La cabeza. El cabello. La nariz. Los ojos. Las orejas. La boca. Muy bien. Now, as a special bonus for you today, since you're all doing so well, I'm going to teach you a poem that you can use on the playground when you're trying to choose who will be it or who will go first. It's kind of like one potato, two potato. It goes like this. Pito, pito, colorito, ¿dónde vas? Tan bonito, a la escuela verdadera. Ping, pong, fuera. And fuera means out. Okay? Well, you can find the words to that in your Learning Partner Guidelines teachers. They're there. Or if you have the Student Resource Notebooks, they're also there in the Songs and Poems pages. Maybe you can copy them down to practice when you're choosing people, or maybe you can even jump rope to that. Let's go ahead now and look at our activity sheet for today. It's called Las Partes de la Cabeza. Okay? Nombre. I hope you all are getting pretty proficient at saying the letters to your name in Spanish. Roberto. Roberto, soy yo. Now it says label the parts of the head on the lines provided using the key. Okay, and here are the words boca, ojos, nariz, cabello, orejas. Let me see. I see this line here is pointing to these two things.
Okay, and I remember what those are called. Those are the ojos. O, J, O, S. Those are the hojas, ojos. And I'm going to let you finish up these parts here. Down at the bottom it says unscramble the words below using the key. Well, let me see, the one I just did here looks like ojos. O, J, O, S. Ojos. And see if you can unscramble the rest of those. Muy bien. ¿Saben qué? Ya es hora de despedirnos. And we did a lot of things today. We reviewed the color words and the parts of the body. We learned a new song and a new poem. We learned about the parts of the head. You guys really did a lot today. Next class will be our review lesson for the unit. Now, next class we're going to be playing Loteria, and this is a game that you might recognize. So if you don't already have your materials prepared, you might want to get those ready. For our goodbye song today, let's sing De Colores. This is a very well-known song in many parts of the Spanish-speaking world. As a matter of fact, in New Mexico, they almost consider this like an anthem. Canten conmigo. De colores se visten los campos en la primavera. De colores son los pajarillos que vienen de afuera. De colores es el arco iris que vemos lucir, y por eso los grandes amores de muchos colores me gustan a mí. Y por eso los grandes amores de muchos colores me gustan a mí. Canta el gallo con el kirikiri, kirikiri. La gallina con el cara, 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 cara. Los polluelos con el pío, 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 pío. Y por eso los grandes amores de muchos colores me gustan a mí. Y por eso los grandes amores de muchos colores me gustan a mí. Until next class, adiós y hasta luego.